Happy, happy birthday. Happy birthday. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear birthday. Happy birthday to you. A teraz po polsku. 100 lat, 100 lat, nie żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, nie żyje, żyje nam. Jeszcze raz, nie żyją, żyją nam. Niech żyje nam. A kto? Bartek. Happy birthday.